Saib na, tus dawb no yog Lab Muas tus na. Tus dawb no Lab Muas tus nyuam qhuav cab nram Meej Moj los tshiab na, tus dawb no. Rau no tus dub no saib nrau cas na. Phiab txhob nti. Kiag koj thiab li. Xiav Khuam no rau Meej Moj. Loj loj, loj me dhau. Loj loj ces tsis rau. Twb yog pom lawv siab txhawv lawv tsis tso. Cov neeg kuv tsis paub tej nyuj pab vas lawv toj cia lam toj xyom. Tsuas mas dub. 16 dawb toj ntxiv. Nrau ces txhob nrau kiag seb. Nrau ces cab kiag, nrau kiag seb. Tau kom txog 12 13 los tom no sob. Rau kiag. Me li me lawm. Pom tas nej twb pom, yog pom tas nej tsis pom. Los me, yog txawj mus no. Txawj tiag tiag, txawj tiag tiag. Kav liam yog lawv txawj os. Tus no kuv pais txog hnub tom qab lawv muag kiag hnub xub thawj na, tsib caug lab na, no thab pooj na. Yeej kiag no. Heev tiag tiag, tau lawv kam toj qis os, 16 na, kuv no lawv toj. Rau mus moj tub Lab Muas mas yuav toj 80 lab ne. Thaub Hmoob Lauj nram thab pooj tus ne.